Tervist kõigile, ma olen Stanislav ja tere tulemast mu järgmisse Blenderi õppevideosse. Eelmises tunnis saime hakkama esimese maja modelleerimisega ja nüüd liigume edasi ja alustame maja 2-ga. Mis ma saan siin muud öelda, kui alustame? Selleks me kõigepealt tõmbame selle pildi sisse. Nii, lisame siia veel ühe akna, paneme nii-öelda image editor, open ja leiame selle pildi üles, maja 2, open image. Nii, siis selekteerime kõik ära, X, delete ja loome siia uue selle põhja. Nii, S ja seti teeme selle peenemaks ja S suuremaks. Nii, siis Ctrl A scale. Nii, ja nüüd lähme edit mode'i, number 2. Ctrl B. Ma arvan, nii palju vist on okei. Siis järgmisena number 3. I, E, sügavusse ja nüüd X. Base ja Create Fill. Nii, nüüd me saame lõigata. Tegitame vist, vaatame kui palju. Ma arvan, et piisab. Nii, läheme pealt vaatesse ja üritame vorpida siin mingisuguse tiigi. Nii. Seejärel selekteerime siin nii-öelda paar polügooni ja läheme ekstruudime ta alla. Nii. Me võime ka lisaks teha siukse triki, et selekteerime kõik nii-öelda siit servad selleks, et me saaksime pärast lisada siia beveli. Nii, ma arvan vist okei. Ja, Ctrl B. Võt nii. Läheme edit moodist ära, siis ta on vedikene meil kumera. Aga selles mõttes ei pea seda tegema. Nii, lisame natukene kontrasti ka meile siia, siis selleks läheme Shadow, Cavity ja siin valime Path. Nii, järgmine samm on nii-öelda meil luua saed. Nii, kõiki nii-öelda nüüd elemente ma ei seleta. Selles mõttes see on juba teile teada nii-öelda eelmisest tunnist, ainult nii-öelda seda, mida me pole varem õppinud. Nii, siis teeme selle vist ka kindlasti peenemaks. Jätame ta sinna paika, siis kui vaja natukene midagi suurendame. Nii, lisame siia paar lõiget. Ja siis üritame minna Alt-Zetiga läbi paistva mode'i ja liigutame selle ühe ülesse, teise näiteks alla, selle ülesse ja proovime ka väikse siukse ka lükke teha, et ei oleks nagu igal pool üks ja see sama. Et vaatame, kuidas me saame siin teha. Ma arvan vist nii. Ja siis alla. Nii, aga meil on siin ka nii-öelda need asjad ka vaja tekitada. Siis ma teen täpselt samamoodi. Siia kursori, mesh, kuub. Teeme selle 0,25. Võtame läbipaistvuse ka ära.
nii, tõstame selle alla. Võib-olla natukene peaks pikemaks ta venitama. Vot nii, jah. Nüüd läheme edit moodi. Teeme siia paar lõiget. Ja teeme täpselt sama moodi ka sellega. Nii. Selle tõstame siia. Shift X ja võib-olla tõstame selle sisse poole, vaatame, kuidas ta jääb. Paneme tagasi ja selle ma isegi tõstaks natukene välja. Ja nüüd ühendame ära, kontrollijott, paneme selle nii-öelda ka collectionisse. Ja liigutame selle nüüd allapoole. Oi, üks jäi vahele. Nii. Ja tõstame alla. Nii. Võib-olla tsipakene suuremaks, aga tegelikult juba tei ka täitsa okei. Nii, ja nüüd pealt vaates teeme koopiad. Võib-olla mõningad kustutame ära, sõltub see, kui suurt see telk ka tuleb. Nii, tee. Ja roteidime seda. Leiame selle. Jah, kõlbab. Ja paneme ka siit, ehk siis nii-öelda seda pool perimeetrit. Vaatame korra, kas ma arvan, jah, okei, las ta nii olla. Ma mõtlesin, et kas ma pööran seda või mitte, aga sobib ka niimoodi. Nii, paar veel. Selle kustutame ära. Nii. Aed meil on tehtud. Järgmine, mida me võiks teha, on nii-öelda see sama telk. Lähme pealt vaatesse. Nii, S ja nii-öelda X-i suunas. Ja vaatame, kuidas ta meil siia mahutub. Nii, vaatame, tõstame ka ülesse. Ma arvan, kõrgust võib natukene allapoole lasta. Nii, shiftiga. Vot nii. Järgmine samm oleks siis nii-öelda teha selle katuse. Lähme edit moodi. Siis tõstame, tegelikult teeme veel ühe lõike. Ja ma arvan, et kuni siiani, jah. Ja nüüd selle selekteerime ära, viime ta alla ja siis oleks vaja siia ka veel tekitada. Üks siia. Nii. Ja ma viin kogu selle kupatuse ka allapoole. Mis nii on okei. Ma panin tähele, et mul on siin väikene probleema, et
selle ma viin teise collectionisse, aga see on nüüd see, mida ma mõtlesin. Mul on kogu see aed nii-öelda kuskil õhus. Nii. Viime ta siia. Kontrollime üle. Tundub, et üks sattus siia üleliigsena. Läheme siia base. Ja nüüd, kui me saame selekteeritud see, viime ta natukene allapoole, uputame ära. Nii, mulle tundub, et okei. Võib-olla alustame nii, et selle laua ja toolidega. Nii. Mesh, kuup. Nii. Teeme ta vist võib-olla suuremaks ja siis nii-öelda peenemaks ka. Oi. Vaatan korra pealt vaatas. Nii, siis oleks vaja ka siit selle asja. Ma arvan, vist on okei. Paksus. Nii, nüüd läheme edit mode'i. Selekteerime need siit küljed. Ctrl B. Tegelikult ma läheks veel, teeks selle ka apply scale ja nüüd edit mode'i. Nii, ja lähen pealt vaatesse. Jah, kõik tuli korralikult välja. Nii. Läheme siia alla. Nii, ja nüüd tõstame tal need jalad ka välja. Ma korra mõtlen, kas ma tekitan veel siia ühe. Nii, vaatame, korra testime. Jah, teeme siia veel ühe. Nii, ja nüüd läheme selle. Selekteerima. Extruudime. Siis Z. Selle viime siia poole. Ja selle viime siia poole. Nii, ma pean vaatama, missuguse külje ma võtan, et oleks paremini näha. Vot see, väga hea. Siis selle ma viin siia poole ja selle. Nii, tundub, et vist on okei. Ja kuigi see on vist vaja natukene siia poole. Nii. Siis S. Et scale'ida neid jalgu, aga siin on niisugune väikene probleem, et ta scale'ib nagu arvestades 0 punkti. Siis me läheme siia ja vajutame nii-öelda individual options ja nüüd, kui hakkame scale'ima ja meil oleks vaja siis vaatame, mis suunas, et siis Y suunas. Nii. Ja siis sellega S ja Y. Alt-Z, vaatame üle, kas kõik sobib. Jah, tundub väga viisakas ja nüüd tõstame ta ülesse. Ja tõstame ta siia poole. Vaatame pealt vaates. Ta on siin suht ääres. Peab jätma nii-öelda koha selle toolide jaoks ka. Nii, järgmine samm on siis toolid. Tõstame ülesse. Z-i suunas kõigepealt siis vaadake. Nii.
siis korra vaatan, kas võib-olla natukene suuremaks. Nii. Me võime teha ka nii, et vajutame Ctrl-Z, et tekitame siia veel lõike ESC ja siis Alt-Shiftiga selekteerime ja mõlemad Ctrl-B. Ja siis tekivad siia spetsiaalsed nii-öelda ruudukujulised kohad, kus me siis pärast saame selekteerida. Ja ekstruudida allapoole. Nii. Siit ka ülesse. Vaatame, kas meil on kõik olemas. Ja, okei. Siis teeme väiksed lõiked ka siia. Väikse lõige ka siia. Ja isegi kui teil kogemata ununes vajutada ESC-i, ehk siis ta tavaliselt viib siia keskele, siis pärast teil on mõistlik nagu selekteerida selle Alt-Shiftiga ka teist. Oletame, ma panen siia ja Alt-Shiftiga ja siis tõstada siia ülesse. Aga kui teil isegi see ei tulnud välja, ma korra vajutan tagasi, Ctrl-R, viin ta siia, samamoodi Alt-Shiftiga ja siis vajutan S70. Nii, vaatame. No. Lähen korra tagasi. No. Tõstan ta siia. Alt-Shiftiga selekteerin selle, vaatan, kõik on olemas. Ja nüüd panen S70. No. Väga hea. Unustasin selle sisse lülitada. Minu viga ja nüüd S0. Nii, korras. Nii. Ja nüüd liigume siia ülesse. Ja meil oleks vaja tekitada siia siukene sein. Selleks me selle kustutame ära. Selle ka. Ja nüüd punktidega ühendame ära. Seda me juba kõik teame, kuidas teha. Olge ainult ettevaatlikud, et siin nii-öelda üleliigseid neid punkte ei selekteeri. Nii. Nii. Ja viimane siis. F, korras. Nii, tekitame siia lõiked juurde. Kõigepealt siis võiks teha niimoodi, et me tõstame selle natukene üles poole. Siia, oot nii. Tekitame siia lõikeid. Nii. Ka siia lõikeid. See on selle jaoks, et kui me võtame nii-öelda brushi taolise tööriista, siis me saame nagu painutada seda. Nii, selle jaoks me läheme siis, selekteerime siit. Ja läheme siis, vajutame siia, valime siit Sharpi ja kui me hakkame tõmbama, korra vaatame, läheme natukene kaugemale. Kui me hakkame tõmbama, siis me näeme selle, selle brushi suuruse. Ja samal ajal, kui me hoiame seda, siis me saame scrollides muuta selle suuruse ja vastavalt sellele ka siis avaldub ka mõju. Nii, vajutan Ctrl-Z ja proovin nüüd uuesti natukene võib-olla suuremaks teha. Nii, okei. Ja nüüd samamoodi ka siit valin selle ära. Ja nüüd S ja Y suunas.
teeme selle natukene peenemaks, nii. No pluss-miinus, ega see nüüd siin väga täpselt ka pole vaja. Ainult väikene tähelepanu sellele ka, et kui te hakkate edasi modelleerima, siis lülitage see nii-öelda välja. Nii. Teeme selle tsipakene suuremaks. Liigutame siia. Shift T. Nii, Shift T, Y suunas ja roteidime. Ja tõstame. Võib-olla paneme nad kõik nii-öelda siia alla ilusti. Korra vaatan. Jah, täitsa okei. Ainult see, et siin pildi peal on tunduvalt peenem see alus, aga see ka ei ole hullu, seda saab alati muuta. Lähme edit mode'i, punktid, all set ja üritame leida selle õige nurga ja selekteerime ja tõmbame ta siia allapoole kõik korras. Et võime teha ka nii, et paneme sellele ka Shade Auto Smooth. Nii, ja siis on suht kõik sile. Nii. Ainukene asi, mis ma unustasin telgi juures teha, on nii-öelda uks. Nii, läheme siia, edit mode'i ja teeme väikse lõike ja siis selekteerime siin sissepoole ja ekstruudime. Nii, X ja nii-öelda basis. Kõik. See on valma. Nii. Mis me võtame siis järgmisena ette, et võtame siis selle sama. Ja see on kõige aega nõudvam asi nii-öelda šašlõki koht, et siin nii-öelda aluse siis nii-öelda vardad, et siin võtab natukene aega. Nii. Teeme ta natukene suuremaks, siis jällegi peenemaks. Pealt vaatesse, et vaatame, mis suunas venitame välja. Nii, ma korra vaatan. Ja siis tegelikult ka siit oleks vaja. Vot nii. Nüüd lähme edit mode'i. Ekstruudime ja teeme ka siia väikse lõige. Nii, ja Ctrl B. Palju. Nii, ja siis seejärel E ja S ja siis läheb sisse poole. Nii, ehk siis me praegu tekitasime siia sügavuse. Nii, järgmine samm on siis tekitada siia jalgu. Läheme edit mode'i. Nii, vaatame. Kuidas me võiks neid teha? Et teeme kõige lihtsama teed pidi, teeme lõike. Ja Ctrl B. Nii, et meil siin natukene ei õnnestu seda teha, et me algul teeme siia lõike, siis ta teeb selle nii-öelda beveli natukene ebaproportsionaalselt, kuna see on nii-öelda ristkülik, et see tuleb nii-öelda kõige paremini välja, kui on nii-öelda ruut. Nii, tekitame siia ka. Ja Ctrl B. Korra lähen vaatan, kuidas siin on. Jah, ma arvan küll.
see on täitsa okei. Selekteerime need samad. Siin on veel üks ja ekstruudime. Nii, nüüd meil oleks vaja need alused siia teha. Siis samamoodi teeme väiksed lõiked. Nii. Tegelikult ma võin teha nii, et ma lähen lõikan kõik nad ära. Esk ja esk. Ja siis Alt-Shiftiga võin selekteerida. Siin peab olema muidugi tähelepanelik, et sa ikkagi ilusti selekteerid. Nii, viime seal allapoole. Nii, selekteerin nii-öelda tahud, siis Alt. Selleks, et me saaks nii-öelda ekstruudida nad kõik ühe kaupa, siis me läheme siia Inval Origins, algul teil on media point ja siis lülitame selle ümber. Nii, seejärel vajutame ES ja meil ei ole vaja Z suunas, siis nii-öelda vajutame Shift Z ja nüüd tõmbame. Nii, korras. Siis järgmisena me tekitame siia poste, ekstruudime nad välja ja teeme siia lõikeid. Alt-Shiftiga tõstame ülesse. Nii, ja ekstruudime selle katuse siit ka välja. Nii, ma arvan, vist on okei. Nüüd kustutame siit need ära. Nii, ja üritame nad kõik ühendada ära oma vahel. Teeme lõiked juurde. Ma arvan, et vist nii palju piisab. Üritame selle sisse. Ma korra kontrollin ka siit. Jah, see on okei. Nii. Siis tõstame ta ülesse. Nii, ma korra vaatan. Jah, tõstame ta üles ja teeme selle niimoodi. Nii, siis meil tekkis niisugune probleem, et see ei tulnud kaasa, ei ole hullu. Siis meil oleks vaja tekitada ka siia needsamad ribid siia juurde. Nii, siis muud ei midagi. Ma tekitan võt nii palju ja panen siia pluus-miinus paika. Nii, ja nüüd selekteerin selle lülitan sisse ja tõstan ta üles. Nüüd on korras. Nii, ja siis võib olla ka selle ja selle teen natukene peenemaks. S ja Z. Nii. Natukene tagasi korra, mitte nii palju vist. Nii, korras. Ja teen nii, et auto smooth. Ja, nüüd on tunduvalt parem. Nii. Järgmine samm on meil see, et tegelikult oleks vaja seda sügavamaks ajada. Nii. Siis ma teen järgmise sammu, et ma selekteerin kõik selle siit kupatuse, viin ta, meil on see sees, viin selle allapoole. Aga ma vaatan, kas mul on midagi selekteerimata siit. Ja siin oligi see punkt. Me läheme siia. Teerime selle. Ja siin on vist kõik. Ja viime selle allapoole. Nii. Korras. Nüüd oleks vaja tekitada siia need šlõki vardad. Nii läheme siit välja. Shift A, siis Mesh
ja kasutame selleks silindrit, aga ma arvan, see võiks olla tunduvalt peenem ja mitte nii. Nii, roteidime seda. S, siis X. Nii, tõstan ta üles poole ja olen edit moodi. Lõikan siit. Nii, vaatan, kuidas siin on. Siin ei ole päris hästi näha, aga ma arvan, et see on siis niimoodi, et S. Nii. Nii, selle nii-öelda pöörame ümber, leiame selle õige ja 180 kraadi ja sellega võiks roteitida. Nii, vaatame korra. Tegelikult 180 vist peaks olema. Nii, ja läheme pealt vaatesse korra ja ei ole päris 180, et siis proovime ta paika saada. Voot nii. Nii, liigutame selle siia alla, selle siia poole, tõstame ta ülesse ja voot, noh, võt nii. Ja nüüd Shift T, Y suunas, Shift T, Y suunas, Shift T, Y suunas, nii, tõstame selle üles poole. Unustasime panna Y ja kui palju siin on 1, 2, 3, 4, 5, veel ühe. Nii. Võime natukene roteitida, siis on see, vaatame, kas on ei vale. Proovime R ja X ja R, X. Nii, et oleks natukene kaootilisem. Nii, meil on sisuliselt see valmis ja kõik on väga hea. Selle me võime panna collectionisse. Nii. Nimetame siis selle ümber nii-öelda grilliks. Nii. Ja vaatame üle, et kas läks kõik sisse. Ja kontrollime üle, et kas nii. Siin on aed, telk ja selle paneme ka. New collectionisse lauad, laud ja toolid. Nii, korras. Järgmisena meil oleks vaja tekitada siia puu. Selleks me lihtsalt selekteerime siia, Shift A ja silinder. Tõstame ta siia üles, S. Ma korra mõtlen, et meil oleks vaja tegelikult ka neid külgesi ka vähemaks tõsta, et muidu kui on liiga palju, siis tekitab see probleemi. Siis teeme uuesti korra mesh, nii-öelda silinder ja tõmbame näiteks, ma ei tea, 6 peale, vaatame. Ma arvan, et vist on okei ja tõstame ta siia S ja Z
tõstame siia ülesse, teeme väiksed lõikeid, teeme edit mode'i. Nii. Siis võime ka nii veel tekitada lõikeid. Nii. Ja nüüd ekstruudime välja, tõstame ta ülesse, roteidime näiteks vaatame, kas nii ja vist on nii ja teeme scale'i ka nii ja nüüd läheme siia poole, teeme ka lõikeid. Nii. Siis võime proovida kohe ekstruudida välja. Nii ja tõsta see üles poole ja teeme veel ühe mingi oksa. Selle me võime, need punktid siin üleval me võime nii teha ja tekitame siia veel ühe oksa. Nii. Ekstruudime. Järgmisena me tekitame siia siis roheluse ja selleks me vajutame siia 3D kursori, Shift A ja nii ja teeme sellest nii. Ja see on üks väikene viga, ma lähen korra tagasi ja lähen siit edit moodist välja ja nüüd Shift A, Mesh ja Icosfeer, teeme selle väiksemaks, siis Shift D, nii Shift D, Shift D ja liigutame nad siia paika. Nii. Ja tegelikult siia võiks ka Mesh ja Icosfeer ja natukene väiksema. Nii vaatame, selle teeme suuremaks, selle väiksemaks ja selle liigutame siia paika. Nii vaatame, ma arvan täitsa okei. Selle ja selle me liigutame nii-öelda uute collectionisse, paneme siia puu, great ja selle selekteerime ära ja selle ühendame kokku. Nii. Ja vaatan, kas nii, vaatame korra, miks ta ühendanud. Nii, nüüd on korras. Ja me saame neid kõik korraga liigutada. Nii, vaatame. Nii, miks ma tegin, see on selle eesmärgil, et kui me võtame näiteks siit edit mode'is, läheme siia sisse, näiteks võime kasutada kas või selle smoothy, siis me saame ta natukene kaootilisemaks teha, et ei ole põhimõtteliselt kogu aeg ümmargune nii-öelda Icosfeer. Nii, liigutame selle. Nii, ma arvan, et puu on meil valmis. Nii. Järgmisena oleks vaja tekitada siia muru ja kibid. Nii, siis selleks valime me nii-öelda plane'i. Ma teen selle väiksemaks, tõstan ta ülesse ja siis roteidin ka seda. Üleval on võimalik vaadata siit need kraadid. Nii. Teeme siit ka peenemaks. Ja siit ka ülevalt. Nii. Vaatame, kas on piisav või mitte. Ma arvan okei. Nii, lähen edit mode'i, lisan tal lõiked juurde. Nii, ja panen siia kuidagi, lülitan uuesti selle sisse, valin selle ära ja nüüd liigutan nii, tundub, et on liiga suur see brush,
siis me tõmbame ta väiksemaks. Nii. Korra tagasi. Tõmbame ta. Vaatame, kuidas ta käitub. Võib-olla kasutaks selle Sharpi. Niimoodi. Nii, lähen siit välja, Shift D ja rotate'in selle nii-öelda, nii panen siia paika. Kõige parem on seda teha nii-öelda pealt vaates. Nii. Vaatame korra. Ja siis ma rotate'in selle suunas, vaid selles suunas. Nii. Nüüd lähen pealt vaatesse. Shift D, R, Shift D, R. Nii, ma korra vaatan, et kas oleks vaja neid. Jah, tõmbame natukene laiali. 1, 2, selle ka siit. Nii. Siis võib ka teha nii, et mõningad ma teen natukene peenemaks. Nii, lähen edit mode'i. Ja selle peab kindlasti välja lülitama. Ja siis vaatame, mis õige telg on siis. Ei, vale. Nii, siis meil oleks vaja tegelikult ta scale rotation ja nüüd peaks nüüd ilusti tegema. Lähme edit mode'i, S ja Y suunas. Nii, ei ole. Siis vaatame, mis meil siis probleemiks on. Lähme Ctrl-Z vajutame ja vahetame locali peale üle. Vaatame, mis ta nüüd teeb. Ei. Ja siis viimane normal oleks kasutada S ja Y. Peaaegu, ainult vale suund, S ja X. Vot nii. Nii. Siis järgmine oleks, teeme selle ka peenemaks. Siis edit mode. S ja X-i suunas. Nii, et ma arvan täitsa okei. Nüüd ma liigutan selle siis siia poole ja vaatan, kas ta sobib. Jah, okei, ma ühendan kõik nad kokku ära. Ctrl-J ja panen uute collectionisse new ja muru. Nii, nüüd lähen pealt vaatesse. Tegelikult ma pean kõigepealt selle alla tõstma. Nii, läheme tagasi siia global. Ja vaatame, ja vot nii. Ja tegelikult me läheme nüüd pealt vaatesse ja hakkame dubleerima. Läheb natukene aega. Nii, selle siit kustutame ära. Ja nüüd oleks vaja tekitada paar kivi. Nii, ja viimasena jääb siis nii-öelda seesama alus tiigi kohal. Nii, kiviga on üsnagi lihtne, et paneme siia 3D kursori, Shift A, Mesh, kuup, siis teeme lõiked siia edit mode'is. Nii. Ja lülitame selle sisse ja võtame punkti kaupa näiteks kas või ja hakkame warpima seni, kuni kõik tuleb ilusti välja.
nii, ja Ctrl+B-ga saame nii-öelda sujuvamaks selle teha. Nii, esimene kivi on valmis, tõstame ta siia alla, vot nii, ja võime pealt vaates nii-öelda dubleerida seda natukene väiksemaks teha näiteks. Nii, roteitida seda. Nii, samamoodi võib tekitada siia kivisele, kui me loome selle ikosfeeri kaudu. Nii, lähme edit mode'i ja valime punktid. Teeme siia koopia S, Shift D, S ja paneme siia. Nii. Et teie tekitate neid kivisi siia rohkem. Põhimõtteliselt loogika on samasugune, kuidas mina siis tegin. Lihtsalt siin võttis see nii-öelda rohkem aega neid kopeerimiseks. Nii. Ma kopeerin tegelikult siia veel natukene juurde. Või? Ja viimane asi on siis, et nii-öelda tekitada siia see alus. Siin lihtsalt paneme siia 3D kursori, Shift A, Mesh, kuup, venitame selle Y suunas laiali, tõstame ta üles, edit mode'is võime selle teha peenemaks. No. Nii, teeme ka siia lõiked, kui vaja, vist 3 tükki kõlbab, Esk. Nii, siis valime punktid, siis võime tekitada nii, nagu me tegime selle aiaga. Ainult ma teen nii, et Alt-Z ja vot nii. Siia poole. Nii. Väga hea. Tõstan ta siia allapoole, lähen pealt vaatesse. Nii. Alustame siit X-i suunas. X-i suunas. Nii, ma arvan, on okei. Tõstame siia selle ülespoole ja paneme ta collectionisse. Nii. Paneme siia sild. Ja tekitame siia veel ühe kuubi, ma arvan, ja SX. Ja lähme pealt vaatesse. Selle liigutame siia paika, Shift D. See on siis Y suunas. Ja vaatame, kuidas see kõik hakkab välja nägema. Siin muidugi on natukene küll näha, aga vaevu. Nii, siis ma tõstan selle kogu kuupatus. Ei, tegelikult ma tõstan selle ülesse. Nii. Ja liigutan veel siia poole ka. Tegelikult ma scale'in pigem SX ja S ja siis võib Y suunas teha natukene, vot nii. Ja nii, selekteerime kõik ära. Ja liigutame allapoole ja natukene ettepoole ka. Nii. Ma arvan, vist on okei. Ma korra vaatan, kas jah, liigutame siia poole ja selle siia poole. Nii, ma arvan, nüüd on okei. Nii. Kontrollime igaks juhuks üle ka seda, et meil kõik, need on puudu. Nii, vaatame, kuhu nad jäid.
nii, vaatame selle. Kui me lülitame korraks välja. Ja, tõstame ta nii-öelda seal, kus on nii-öelda kivid, aga kas me tekitasime siia collectionisse? Ei, ma küll ei näe. Nii, paneme siis uue collectioni ja paneme kivid. Nii. Siis lülitame selle välja ja selle tõstame seal, kus on sild. Ja need pisikesed on arvatavasti ja see ka. Ei, see ei ole. See on vist, ja see on laud. Võtame selle maha ja tõstame seal, kus on kivid. Nii, korras. Ja see tegelikult peaks minema siia. Nii, kontrollime üle. Ja selle lülitame tagasi ja sisse. Ja kontrollime üle. Tegelikult see on nii-öelda peenem, selle saab teha niimoodi, et me selekteerime tab, alseti, selekteerime kõik, leiame selle õige nurga. Vot nii. Ja tõstame ta lihtsalt üles poole. Kontrollime üle. Ja. Sisuliselt oleme lõpetanud selle teise seeniga ja selle lõppviimistluse te teete igaüks kodus juba iseseisvalt ja järgmine nii-öelda õppetund alustame kolmanda seeniga, aga seni kõigile head ja head modelleerimist.